Iye so ekkere doba phulede dokken degede, ajole ibe panni sap do. Hintu te doba no phuloi, te ole agar gillede. Panni sap, panni sap, panni sap goro ugure udon nide hom noi. Iye tara olode jempai hi nang hoide hebar jinis togan do. Ei se hebar jinissani togade togade goro ugure lungon nidi. Iye tare goro ugure pa oyede. Hintu jeda age ejo. Iye so. Gojon bara hana dokken noi de ai tarar. Ar tarar olode direct iye guri hei pan, gile na. Ibe hi hocche bang hei de ai o. Wah, degoni hindokke or. Rak, hintu sabo moddhe sappun rak, bettun rakkoun olode iyegun. Jamuro bolaun olode rakke ai de. So iye hindokke hojoda mojoda or. Sappe ekka so, hocche bang giline hi obosta oye? Jal loi di. Ar ibe bile jebar sesta gorette i. Biret panne sap. Hocche bang gille de i. Hocche bang o gille de. Ba. Te hene hene gile harilo sitnu hocche bang. Hottung obo hocche bang. Tarayo pele hebak acchune i. Sujug no padonne tara. Amatte noi ni no pattonne. De etto ekkena hadokki tare. Acchode tareyon sappore iye. Hintu doge ole tarayo hebar chesta goron do de, tarayo hom noi rekkoj. Bengo heye, bengore heye sappoi, sappore tara hebar sani iye so. Biret sap hintu.